Ini kalau dilihat aslinya mah gelap banget ya. Panik. Iya, panik banget. Kata gua aduh. Anginnya kenceng banget. Hujan, Mak. Lumayan ya suruh pulang ya tadi. Di mana emang dia? Di Mitra. Oh, deket atas. Cepet ini, Mak. Apa namanya, Mak? Yang kayak stand Yamaha itu pakai Oh, tenda itu cepet berapa kali ganti roboh terus. pakai tenda itu. Terus kalau tenda itu